ganv khat ta souna judge sw rau rau bammei maansei tei kata mi tuang zungkui kathumh ruina reverse khou kata ni sa khang bam de re twmei tei ningtow khantatmei thu kummei nai the. Ruangmei zat dai thau khou sai tei thu niw khat du khou khanmei tei nailou pu riu. Mi tuang khanmei ruina Ruangmei zat khou mpeyna khang talent swmei tuang mpeyna gei de. Tiki thu mi tuang khanlou rap rapmei tw ruina kandih khou kazauh suanmei nai, kazauh tatmei nai, maansei hei kazat kazat gaihpui zaeng ruina nang rui khanlou kanmei tei kamei katuang talent naina bam sini mei ruina nang rui khanlou kanmei tei sw pat dat ngam makmei tuang talent tei ri rumhloumei tuang nai mpeyna khang. Mi zaeng khou ruina nang khantatmei maansei sw bam khou ni thei asei khou ruina thaklou khou Ruangmei zat dai thau khou Bible khou ni kumna sa e, Matthew 7 khou tei zauc timei guayna, Do not judge other ni. Nang ruina ganv khat ta khanloumei ganv khou nang khang nang lung zu zu bo twna mi tuang lat than e thalou ni. Anyway, kumna asei tuang music video hei reaction sw dat puni. Hei ni meic guayna khang how gayna tarina zauclou kanmei tuang video tei O Sa Tho twna sa bammei tuang music video tei mik zot kai chuyna kailou da khou, zauc han kalui kalui dailou khou twna salou ni, mik zot kailou khou. Hei the, Pretty Palmei Production ni. O Sa Tho. Pretty Palmei tuang production hei kum zauc guangmei ganv khou ni unique sw e, mpeyna khang zauc gaymei tuang ni, level baihmei tuang khat naina bam e. Pretty Palmei katuang production bang khou taanv taanna bammei guay ni ai mpeyna neihla e, thuanc ku e. Api ruina mei khang suang gaymei tuang pu layna sw patlou punimei khang tei ni thuanc ku dat kalui e, sw ni sw patlou bam pu twna salou ni e. Lungdai, Gang Guang Liu Gangmei. Yo yo, mai de. Background dancer. Neidriba, sini neidriba. Pat e, na le. Sida beat yaudaudi suk yau yau rui hei. Lungdai. Yo. Ruangmei Tigers ro. Khou sa duak tarou tana ni. Phung ngam mak bam da pung e di. Sira ri do. Smai tu ni si. Rum ni. Sam ku kum swmei. Bit nai na. Kazi lang ni. Ada. Singer Athui Phaumei le Dimlu Kamei ni. Kanei ta ni. Mpeyna khang thuanc ku e. Samei ni. Wo, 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 moves, moves. Yeah. So perfect ni. Everyone in the background and the main role. I like. Dressing level khou thu ni. Top top mai ni. The, mei tun the. Viral tatmei tei ni. Mei tuang kanukmei ta. Uff, si hei twn di si. Ai ni kahaw leng e. Hei twn di ni, kaguan tui. Dimlu ruina swan patmei kaguan tui. Peyna khang ni. Kingaymei tei ni. As, atuang best point sa tei tu mei twn tei the. Swan chui. Kummei lu za swan kazi tu. Oh. Dance sidi nai dra ba sidi. Khou hei zam style khou khou, hei zam thiak khou khou, khan nina khan nina sw bammei lungning guay tei tei ai ngak the. Uff, looks tui, looks tui, wah. Uff. China thu rui ni, China thu ruina ka patmei di kama. Mei tamei tu hei a. Dressing tei ni another level sui sa puni. Uff. Hei tuang dressing tei na maansei nunc ruina sana bam a. Taimei tuang lui e, adu ada ni. Ai sa kan kumna description khou tei zauclou o. Maansei hei mix swna bam tuang e. Kum ti bi zang hoi kati tina ni. Luimei khou ni nai bam khou ni nuh e. Mei tei the. Thaylou o tu tuang e da. Hoi, kai Rongmei tuang na promotion sw khou sa bam tini nuh de, tiki thu. Maansei hei mix up sw ti bi zang ruina. Mi khou hei, kati tina ni, khenamei tei nai tuang e, tuang e. Mi khou tei khatlou khang hamh mak e. Tiki, kum tina khwang ding e, twmei tei ninglou pu, tu tuang e. Zauc da khou. Uff, than ni de bro. Kha zam. Akshay Kumar zam tei lui mai ni e, kapit ta ngam ni. Bro, athei phauhmei ni nai e swan chui. Kanuk chui tuang. Dancer party sisu ko, choreography tow mayam sisu ko. Yai adum nai na le. O sa tho si he. Mei the, sei tuang video ni, nungaimei tuang video, sa the thu. Mei the. Kumna, mi tuang video hei pat kulou rapmei ganv khou ai, kabam baih thu bam tuang. Kai khou mak tuang. Kum bi zang khou rui ni. Atuang reaction tu peyna khang swni na bam tuang the, peyna khang ni full. Ki, ina guang tang cham makmei nai tuang kum bi zang khou rui na. Asei hei, mi tuang video khou ai reaction swlou mak ge the alungning khou. Kakhwanna bammei tei ni, alungning khou. Rei, rei, zip kai ni, zip kai thui ma, nap tu tei ni, tu gut thui ma, plate kanei thumna tu. Na bam tuang the, bi zang khou rui ni. Sei thu mi tuang video hei, khou thaumei khou rui na luaimei nganv. Zauclou bam khang ta daina thunc ku e. Kumna thanks. Thank you so much for your unwavering support. Without you, I am nothing. Ni. Aina video mayam ama semzarasu ko. Mayamna yengbinanaba mi leitradi, viewers leitradi, natraga support toubiba mi leitradi, aigi YouTube se, aigi video se, amangba tagani. Aduna mayam support toubiriba mayambu hanna hanna thagatchari. I really, really thank you so much. Katang kana guang damei ganv khou ni pey peyna khang music video ha seiluan hei ni. Seiluan hei volcano pokba kumna pokba bam e, kai Rongmei tuang hei. Pey, peyna khang. Niw lungning thau khang kage nai tu tuang e da. Lungning hei peyna khang. Kaluan thau khang kage nai tu tuang e. Khou hei rum ko, ko khan nanna, khanmei ruina padikna sw bam da nuh khe tuang e. Mi hei aniu tuang zauc di thini. Hoi, meic rammei kandih bai thu tuang, dai thau kanmei, pura dai thaumei level, 100 above, 200, 300 level dai thau kanmei nunc tuang zauc lana akai Ruangmei tuang khou, kai dammei ganv khou, hei ti thu level tei khena de tu tuang e da ni. Nangniw khatni bammei tei level tu khena de. Kummei sin thu aniu tuang level khou ni, aniu ngammei tuang level khou sw patlouna bam hei, ai appreciate sw thay o sw tuang e. Thuanc ku thay o. Ai thu thuanc ku de, ai thu mpeyna khang sw suina sw bam gaymei nunc ta ni, ai thu support sw bam de, sw ni sw bam puni de. Hei atuang tipmei lat sa de, atuang tipmei tuang phay ding the. Na, kailouna bammei kaguayna, sigi O Sathu ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ music videoꯗ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯤꯕ teams, crew members ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ DJ Actionꯒꯤ channelꯗꯒꯤ thank you ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ, appreciate ꯇꯧꯏ꯫ Kumna asei tuang video khou mikzat kailouna bammei kaguayna ta daina thuanc ku e.